Africa Live, Africa Plus. Urahawe ikaze, ufashe kano kanya kugira ngo udukurikirane. Akaba ari Iteka Dondiela hamwe na mugenzanje Shenge na Ese Giselle. Urasaba ko twagomba kurabira no ku bijanye n'ibyo amagara y'abantu, mu gisata c'amagara y'abantu. Aho kuri wa 46 Ruheshi 2025, umushikiranganji w'amagara y'abantu no kurwanya ikiza ruhunyanganda sida, Lidwina Baradahana, yatumiwe mu nama nshingamateka yari irongowe na Daniel Gerard Ndabirabe kugira ngo ashobore kwishura ibibazo bijanye no ku magara y'abantu. Ndetse muri kino kiganiro cacu twebwe tuza kurabira hamwe mu vyavuze vyose, twishimikije ku vyo bavuze bijanye n'amafarumasi, utuzu tudandaza imiti turi ngaha mu gihugu, uko vyifashe. Turaza kugaruka kandi ku ciyumviro umukuru w'inama nshingamateka Daniel Gerard Ndabirabe yashikirije, avuga ku kijanye n'abaja kwiga hanze barungitswe n'igihugu. Ego. Umushikiranganji rero w'amagara y'abantu no kurwanya ikiza ruhonyanganda sida, Lidwina Baradahana, aho yagize ati: "Twabonye amakosa menshi, farumasi nyinshi ntizubahiriza amategeko kandi zidandaza imiti itagira aho yumva itanditsweko aho ikomoka hazwi, kandi ugasanga bariko badandaza imiti yataye garani." Wico wobivuga ko kico kintu Lidwina yashikirije? Nibaza yuko barinze bavuga ko hariho amafarumasi adandaza imiti bon, batazi aho yajiva canke itariko ivyemeza vy'aho yoba yaravuye. Nibaza ko umushikiranganje aba ariko aragikurikirana neza, kubera arinze hari umushikiranganje akagishikiriza nuko bacizeko. Ahubwo je ikibazo ntanibaza ni ayo mafarumasi yemererwa gukora gute? Gute? Kandi ariko adandaza ibintu bitazwi n'amategeko. Aho rero tukiri ngaho, yaciye ashikiriza avuga uku gukurikira, ati: "Raporo iheruka yerekana ko farumasi 2700 zishobora kugarwa." Nti kubera iki? Kubera iyo raporo yamaze gushikirizwa ku bakuru b'igihugu kandi izo natangazwa ico gihe nyene, farumasi 4300 z'abigenga zishobora guhabwa inyigisho zo guhanurwa kugira ngo zitange service nziza, zongere zitange imiti imeze neza. Yongeye ati: "Ndugure twamugina, amategeko yemera farumasi 1400 gusa, kuko amavuriro yose ya leta afise farumasi. Nta vyukongereza izo zo mu rwego rw'abigenga, kuko leta ifise uburyo bwo kuzikurikirana neza." Ndugaye twamugina. Aka kantu numva umenga karakomeye, kuko uravye abantu bagurira imiti mu mafarumasi ni benshi, kandi hari n'abantu kenshi usanga bagenda kugura imiti batitaye ngo n'abaganga bayinyandikiye, canke ugasanga baja nko ku mavuriro bakabandikira imiti, mugaho kuyigura aho nyene babandi hemewe n'amategeko hazwi, agaca ahitamwo kuja muri farumasi, ugasanga ariko agura imiti, canke ugasanga ariko asaba ubuhanuzi abaganga bajya bakorera mu mafarumasi. Naco nyene kandi atari abaganga bavyize babinonosoye. Ego. Nico kibazo. Ico. Kandi mwibuke ko izo farumasi ziri mu makartier nyinshi sizi bariko baravuga ziba zizwi na leta, aba ari amafarumasi ari privé. Ego, ico naco nyene bacibuye. Ni iz'abigenga. Ni iz'abigenga. Ego, rero babwirizwa kuraba kwanza nimba ugiye kugura umuti, ego, bahaba ariko haba hariko amadate, kuko uyu mushikiranganje yabivuze yuko yavuze yuko imiti yangiza amagara y'abantu, kuko hariho imiti ishobora kuba iriko iradandazwa yararengeje igihe, nk'uko abashingamateka babishikirije. None hajya mbega hari igihe ushobora gusanga ajya amadate bashirako, turabiye ku bindi duhora tugura, hari igihe usanga ari nk'ikintu cakozwe muri uno mwaka kizohera nko mu myaka 3, mu myaka ingahe. Mugabo hari ikintu nkunda kumva kenshi ngo hari igihe ajya amadate ababesha. Sinzi ko no ku miti biba ari ivyo nyene. Hari Oya, igihe ahubwo usanga sinzi ko umuti woba warakoze ubu ukazoca uhera nko mu myaka 3. Oya, je si kugira ngo sindakibaza. Umuntu amenye ko uwo muti utataye garantie by'ukuri ntibimenya gute? Sindacibaza nk'uko uriko uracibaza. Ukuntu umushikiranganji yavuze ati bazohabwa inyigisho, ego, umuti uba uriko amadate bavuga ati uzoba expiré iyi date kanaka, ariko ikindi batibaza, eske barasoma kuri karya kanotisi kaba kari indani? Haranditse hati uyu muti utegerezwa kubikwa ahantu hakanye, ahantu hashushe, ahantu hari humidité iri kuri degré Celsius zingana uko. Eske ajya amafarumasi mbona ko imiti yose iri ku ma étagère, ntavyo bitaho gusoma ngo barabe umutwi ube eske ubikwa muri frigo, eske ubikwa ahantu hameze uku? Byose usanga iri ku ma étagère, izuba rije irayidasirako ibiki. Je ndibaza ngira nivyo birimwo mu bituma imiti itagaranti hakiri kare. Bon, ndibaza ko kirimo, kuko nimba baba bavuze yuko umuti utegerezwa kubikwa ahantu hakanye canke hashushe, ugaca ubikwa ahantu hashushe, hategerezwa kubikwa ahantu hakanye. Urumva yuko nta garantie nini uba ufise. Upfa kare. Upfa kare n'ubundi. Niyo mpamvu nibaza ko umushikiranganji yavuze ati yuko bazohabwa inyigisho kugira ngo bavyige ukuntu baza barakonserva imiti, kuko yarasozereye avuga ati abagwayi benshi bibaza ko barozwe. Ibintu muriko murabona vy'amashano kenshi mubona ati mbega bimeze gute, ariko akenshi baba bafashe umuti wabitswe nabi. Birakenewe cane kugira gusuzuma uburyo bw'imiti mu Burundi kugira ngo barabe ukuntu ibikwa. Yego. Urumva ako kantu karakomeye. Mbwa rero je numva ico nobasaba ni uko bakurikirana izi nyigisho, nihagera bakazibaha, bakazikurikirana kugira ngo amagara y'abantu ntakomeze kumererwa nabi, kandi hariho ubufasha kanaka bwari gutegerezwa kuhaba. Cyo tugaruka no ku ciyumviro c'umukuru w'inama nshingamateka Daniel Geras Ndabirabe ku yatanze ku kibazo c'abaganga bari ku murindi baja gukorera mu makungu, n'abizeyo bagaca bagumayo, aho yashikirije iciyumviro ko diplôme z'abigishijwe hanze zikwiye kubanza kubikwa, akavuga ko umunyeshuri yize hanze ku buryo bw'igihugu ahejeje boca bamutegeka kubanza kuza gukorera mu Burundi nk'imyaka nk'itanu kugira ngo azoce ahabwa urupapuro rw'umutsindo. Ico ciyumviro nico cane, ni vyiza vraiment. Ni ciza, mugabo ubundi mwanya nkaca nibaza, waragiye kwiga ugaca ugaruka ino gukora kugira uronke urupapuro rw'umutsindo kandi warahejeje kwiga, umenga harimo akantu. Oya, urazi impamvu jewe umengo nobishigikira? Nibazi baronka izo mpapuro z'umutsindo ino, hama ibi bintu umushikiranganji ariko aravuga ati amafarumasi usanga adahabwa inyigisho, bongere bazihe n'abo bandi bafise ayo mafarumasi ari privé. Yego, niba ufise iyo farumasi privé itari mu bintu vya leta, ariko ntutange uburozi ku bandi. Ariko Baze rero batange inyigisho nabo avuga nyene ku yuko bandi. kandi ngo kubera ko kubatangira bigoye, ngo hageze ko baronka impapuro z'umutsindo boza kuzitora i Bujumbura. Gutyo bakabanza bagakora imyaka imbere yuko babaha diplôme zabo ngo bidegemvye, gutyo n'abandi bari ku ishure bakaba baraheza. Ndabirabe kandi yarongeye aravuga ati igihugu cy'u Burundi ni nka kimwe ku isi gitanga amabourse menshi. Ugiye hanze usanga abanyeshuri b'Abarundi ari benshi, ariko ubabwiye ngo taha ntigikunda, bemera kuza barakata mu bihugu by'abandi. Kubwiwe ngo igihugu coguma kihahombera uburyo cigisha abana bacu, nabo baca bigira ahandi. Iyo ngingo yo kubanza gufata amadiplôme rero ngo yokorwa mu bisata byose uretse ubuganga, igatuma urwo ruhombo ruzibirwa. Ni ukuvuga ngo abaganga baja kwiga hanze bakabanza bagafatirwa impapuro zabo z'umutsindo nk'imyaka nk'itanu kugira n'abandi babe baraheza bakaba barakorera igihugu. Mugabo numva ari iciyumviro ciza, kubera Uburundi bufise abantu bazi ibintu vyinshi benshi, cane cane mu gisata c'ubuvuzi. Turafise abaganga babinonosoye benshi, mugo ugiye kuraba ni bake bakorera ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Benshi uca usanga bariko bakorera hanze. Hanze y'igihugu. Ariko nibaza yuko bazoraba ingingo nziza bofata kugira ngo borohereze Abarundi n'abo bandi bagiye baronse ibakwe ryo kuja kwiga hanze, ntibagire, novuga gute, ikibazo. Kubera ko baragiriwe iryo bakwe, nabo umenga barafise uburenganzira bwo gukorera aho bashaka. Sinzi. Gusa iciyumviro je yatanze ndagishigikira, kuko ubuzima bw'umuntu si ubuzima bwo gukinisha, si bwogenda kwigira ko ngo bimeze uku, bimeze uku. Nk'abo bariko baravuga bazoha inyigisho, bakwiye kuzihabwa exactement kugira ngo bamenye uko imiti ibikwa, bamenye nimba umuntu agiye kubitura ati nje kugura umuti kanaka, ubu ubitswe neza, ku buryo atazogufata ejo ngo ugende umugirire nabi. Ubuzima bw'umuntu si ubuzima bwo kugenda gukinishako. Rero abo bantu bagiye bakabinonosora, yego, bakaronka nimba baronse izindi nyigisho ziruta izo tuzi ngaha, bazi nabo babipratike mu Burundi, mu gihugu cabibarutse. Na cane abandi cane ko babimenyereho. twifuza igihugu Yego, na kare ko giteye. Twifuza igihugu giteye imbere, banze bagiteze imbere, hama ibindi bazogenda kubiteza imbere hanyuma icwabo kiri ku isonga rya mbere. Africa Live, Africa Plus, nkawe uriko uradukurikirana, ico ciyumviro uciyumvira kiki? Shikiriza ivyiyumviro vyanyu kugira ngo tubandanye dusangira, tuganira. Africa Live, Africa Plus. Merci beaucoup.